Meşhur Arnavut kaldırımları işte bu oluyor. Dünyada böyle içerisinde hala yaşamın devam ettiği nadir kalelerden bir tanesi burası. Kalede yaşayan bir eve girdik ve bir teyzemizi bulduk. Onunla biraz sohbet etmek istiyoruz. Arnavutların çok inadı var ve savaştan dönmüyorlar. Yani inadı iyiye kullanırlar. Arnavutluk'ta 16 tane bölge var ve her bölgenin kendi şapkası var. Türkiye'yi çok seviyoruz, sizi bekliyoruz, kardeşiz. Arnavutluğun en güzel şehri bin pencereli Berat şehrinden dünya alem herkese merhaba. Gerçekten mimarisiyle harika bir şehir. Bir de bu şehrin bir efsanesi var. Efsaneye göre iki kardeş aynı kıza aşık oluyorlar. Kızın ismi Kale. Ve daha sonra bu kız için savaşıyorlar birbirleriyle. Bir tanesi kılıçla, diğeri ise topuzla birbirlerini öldürüyorlar. Ve bunların ölümün arkasından anneleri yas tutuyor ve gözlerinden yaşlar akıyor. İşte o akan yaşlar şehrin ortasından geçen Osun Nehri'ni oluşturuyor ve şehrin iki yakasındaki dağlarda kardeşleri temsil ediyor. Şimdi bu güzel şehri gezmeye başlıyoruz. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel evler. Safranbolu evlerinin kuruluşu gibi ama tabii mimarisi farklı. Berat şehrinde oturan Lülü ile beraberiz. Hoş geldiniz Amir Bey. Hoş bulduk, sağ olasınız. Ya bu Arnavutlar nasıl insanlar? Bir Arnavut'tan dinlemiş olsak. Arnavutlar genelde misafir için yani her zaman kapıyı açarlar. Yani Misafirperverler. evet, misafir beklerler. Çoğu çok samimi insanlar, iyi insanlar yani sıcakkanlı diyoruz biz yani kanı yani bekliyorlar. Biz de geldiğimizden beri o sıcakkanlılığı gördük yani. Yani o belki biraz geçmişten kaynaklanabilir çünkü 500 sene beraber yaşamışız. O da var. Yani Peki mesela o beraberlikle 500 sene beraberlik yaşadık dediniz. Osmanlı'ya bakış açısı nasıl Arnavutlarda? kitaplarda hep savaş geçiyor. Yani savaştık, o kadar çok savaş yaptık, kan döktük. Kitaptakiler kitapta kalıyor. Biz Türkleri seviyoruz, beraber kardeşiz. Arnavutlar gururlu mu? Yani genelde Arnavutlar gururlu. Evet. Yani arka gitmez nasıl diyelim. Bir savaş olduğunda, zor savaş olduğunda ilk vezirler Arnavut oluyordu. Öyle. Çünkü Arnavutların çok inadı var ve savaştan dönmüyorlar. Yani inadı iyiye kullanırlar. Peki Berat şehrinde yaşayan Arnavutların diğer şehirlerdeki Arnavutlardan farkı var mı? Evet var. Yani Beratlılar Arnavutlardan daha çok Arnavuttur. Yani daha gururludur. Yani diğerlerine göre. Bir de Beratlıların özel bir lakabı var. Yani onlar diğerlerine göre çok hareketli olduklarından dolayı Mistres deniyorlar. Mistres lakap olarak. Güzel. UNESCO'nun da koruması altına aldığı bu güzel Berat şehrinde aslında iki tane mahalle var. Birisi Gorisa Mahallesi, diğeri ise Mangalem Mahallesi. Gorisa Mahallesi'nde yani sağ taraftaki bana göre mahallede Hristiyanlar yaşıyorlar. Mangalem Mahallesi'nde ise Müslümanlar yaşıyorlar. Bu iki mahalle arasındaki köprü arkamda görmüş olduğunuz Gorisa Köprüsü Osmanlı zamanında yapılmış. Mahallelerin ikisi de güzel ama bana hangisini tercih edersiniz diye sorsanız mimari olarak şüphesiz Mangalem Mahallesi yani Müslümanların yaşadığı mahalleyi söyleyebilirim. Gerçekten şöyle baktığınız vakit insana çok güzel bir seyir keyfi veriyor. Şehrin her tarafı turistlerle dolu. Bu güzel şehri görmek için insanlar akın akın buraya geliyor. Şehrin merkezinde Anadolu mimarisi bir cami bizi karşılıyor. Cami 2. Bayezid zamanında 1480 yılında yapılmış. Buraya kadar gelmişken camiyi de ziyaret edelim.
Evet, çok süslü bir kadın mahveli de var. Gerçekten tam bir Anadolu camisi. Kral Camisi'nin konsepti çok hoşuma gitti. Caminin hemen yanında han var ve hanın yanında da Osmanlı zamanından kalma en önemli tasavvuf merkezlerinden bir tanesi Halveti Tekkesi var. Şimdi tekkeyi geziyoruz. Wow. Tekkenin tavan işlemesi gerçekten muhteşem. Çok güzel, böyle mini bir mescit gibi. Halveti Tekkesi'nde açıktan veya gizli olarak zikir yapılıyor. Gelen müritler önce zikirlerle kendilerini bir temizliyorlar. Nefis terbiyesinden geçtikten sonra da bir odaya kapanıp uzlete giriyorlar. Yani yalnız bir şekilde yaşamaya başlıyorlar. Gündüzlerini oruç tutuyorlar, gecelerini ibadetle geçiriyorlar. Bu şekilde o ruh enginliğine ulaşmış oluyorlar. Daha sonrasında da özellikle o ahilik müessesesiyle beraber sosyal yardım anlamında da toplumun içerisinde bulunuyorlar. Topluma da faydalı insanlar haline geliyorlar. Tekke kendisini hissettiriyor. Özellikle barok tarzı işlemeleri çok şirin. Şimdi buradan da Mangalem Mahallesi'nin zirvesinde şehrin de sembolü olan tarihi bir kale var. Oraya ziyarete geçiyoruz. Meşhur Arnavut kaldırımları işte bu oluyor. Gerçekten güzel bir yol. Bu yolun sonunda da kale var. Kaleye doğru yürüyoruz. Bu da Arnavutların geleneksel şapkası oluyor. Burada çilişe diyorlar. Bu Bizans tarzıymış. Bu da Türk tarzı. Dolayısıyla biz tabii ki tercihimizi Türk tarzı şapkadan kullanıyoruz. Bu neden yapılıyor? Koyun tüyünden yapılıyor ve Arnavutluk'ta 16 tane bölge var ve her bölgenin kendi şapkası var. Yani biri bu şapkaya biri çeleş diyor, biri teke diyor, Bosova tarafında plis diyorlar. Şapkalar koyun yününden yapılıyor ve şapkaların önünde de Arnavut bayrağının armasını görebiliyorsunuz. Çift başlı kartal. Berat şehrinin tabii gelindiği vakit görülmesi gereken en önemli yerlerinden bir tanesi kalesi. Şimdi biz de Berat Kalesi'ne giriş yapıyoruz ve atla giriyoruz. Tıpkı ecdadın girdiği gibi. Tabii biraz daha böyle fethedildiği vakit mütevazı giriyorlarmış. Biz de kafamızı eğelim. Kale çok eski bir kale, tarihi bir kale. 2500 yıllık bir tarihi var. İlk olarak Arnavutların atası olan İlirler bu kalede yaşıyor. Sonrasında Bizans geliyor ve en sonunda Osmanlı buraya geliyor. Osmanlı da bu kalede 500 yıl yaşıyor, hüküm sürüyor. Osmanlı bu kaleyi kılıçla değil de daha barışçıl yollarla fethediyor. Bunun da belki en bariz göstergelerinden bir tanesi, kalede 2 cami var ama 14 tane kilise var. Ve bu kiliselerin birçoğunu da Osmanlı yapmış. Şu anda halihazırda kalede yaşam devam ediyor. Kaleyi de biz atla gezdik biraz. Tabii atla gezmek de ayrı bir keyif veriyor insana. Bir noktada bu tarihi kalede sizi tarihe yolculuk yaptırıyor yani. At da güzel bir at. Kalede yaşam var. Dünyada böyle içerisinde hala yaşamın devam ettiği nadir kalelerden bir tanesi burası. Merhaba. Merhaba. Ham niye yapıyor? Kalede yaşayan bir eve girdik ve bir teyzemizi bulduk. Onunla biraz sohbet etmek istiyoruz. Sizi bir tanıyabilir miyiz kısa? Vasilika Dolani. Benim adım Vasilika Dolani. Emekli öğretmenim. Eşimle birlikte kalede yaşıyoruz. 3 çocuğumuz var. Teyze ne demek Arnavutça'da? Bizde sadece gerçekten akraba olanlara teyze denir. Herkese bu şekilde hitap edilmez. Peki mesela ben size ne diyebilirim? Vasilika Şçip.
Biz nona ekini kullanırız. Örneğin bana Vasilika nona derler. Nona Vasilika minha en moi. Yaşlar sorulmaz bizde bayanlar ama yaşınız 78 yaşındayım. maşallah daha nice ömürlere. Çok uzun yaşamak istemiyorum. Yok, sağlıklı uzun ömrünüz olsun. Ama sağlıklı olduğum için şükrediyorum. Ne öğretmeniydiniz? İlk öğretim öğretmeniydim. Eşim de kimya öğretmeniydi. Peki o zamandan bu zamana ne değişti Arnavutluk'ta? Kai kurai dashuria, respekti që kishin për njëri tjetrin, janë bërë qatë them. Njerëzit sot kanë ndryshuar. Kaptırdın sen de gidiyorsun ya Arnavutluğa. İnsanlar çok değişti diyor. Değişmiş. Yani eskisi gibi çok yakın durmuyor diyor. Artık benim çocuklarım da uzak. Ben sadece eşimle yaşıyorum diyor. Kalede yaşam nasıl? Jetan kala Kalede yaşamak maddi açıdan çok avantajlı hale geldi. Neredeyse bütün evler misafirhane ya da butik otel oldu. Lokale. Güzel, kalede yaşam güzel yani. Herkes çalışıyor, işler yolunda. Evliliğin burada mı oldu? Evet, düğünümüzü bu evde yaptık. Nasıl bir düğün oldu? Eşimle aynı okulda çalışıyorduk. Sinya köyünde tanışmıştık. Hep bu evde yaşadık. 3 çocuğumuz da burada doğdu. Ama şimdi yalnızız. Bu eve mi gelin geldin? Bile në fejes nuk erdha ndonjëherë. Bu eve gelin geldiğimde, ilk yukarı kata çıktığımda, bu nasıl bir yer ya diye şaşırmıştım. Kayınvalidem ve kayınpederim çok iyi insanlardı. İşin yarısı mrekullueshëm. Peki Türklerden de buraya gelen çok oluyor mu ziyarete? Plot. Çok. Çok. Türkleri seviyor musun? Türklere karşı özel bir sempatim var. Çünkü adetlerimiz, geleneklerimiz birbirine çok benziyor. Ayrıca birçok Türk dizisini severek izliyorum. Bazen misafirler bana yemekte ne var diye soruyor. Fasulye deyince bayılıyorlar. Türkçe kelimeleri biliyor musunuz? Teşekkür ederim. Bir gün Mehmet adında bir Türk fotoğrafçı evimin fotoğrafını çekti ve bana hediye etti. Na kanë bërë fotografi dhurata. Biz Mehmet gibi fotoğraf çekmeyelim ama biz de videosunu çekmek istiyoruz. Bir gösterir misiniz evinizi? Kjo quhet avli. Şu an bulunduğumuz yere biz avlu deriz. Genelde avlular üstü açık olur. Ama bizimki kapalı. Burası ne? Bu ne? Türkler savaşırdı. Burada gördüğünüz tabloda eski zamanda Türk tüccarların buralara gelişi resmediliyor. El yapımı bir eser. Berat zeytiniyle meşhurdur. İleride bahçede bir zeytinyağı makinesi var. Herkes orada zeytinlerini sıktırırdı. Burası da zeytinyağını sakladığımız yer. Bu da rakı yapma makinesi. Gerçekten çok harika. Ya girişten bu kadar güzel olduğu belli olmuyor ama yukarı çıktıkça daha güzelleşiyor. Kale evi deyip geçmemek lazım. Çok otantik. Burası kale evinin yaşam salonu. Gerçekten çok güzel. Burası Kjo quheshe më përpara dhomë pritje, po goca e ka kthyer kështu. aa, Se vin të huaj. bu odayı müze gibi yapmışsınız. Bunları benim kızım düzenledi. Elbiseler bunlar mı oluyor? Geleneksel elbiseler. Bunlar benim kayınvalidemin yöresel kıyafetleri. Bu sandık çeyiz sandığı mı? Evlendiğin vakit bununla mı geldin buraya? Ben buraya valizle geldim. Bu benim kayınpederimin annesi. Burada kayınpederim ve 4 arkadaşı. Bunlar kim? Bunlarsa kayınpederimin kardeşleri. İşte bu da benim etnografi müzesinde çalışan kızım. Bu ise benim kayınvalidem. Bunlar da benim annem ve babam. Dışarıdan bakınca böyle taş tarihi bir binaya benziyor ama evin içi gerçekten hayat dolu, çok canlı.
7 tane odası var. Odaların her birisi fonksiyonel. Tuvalet banyosuyla beraber yani yaşanabilecek çok güzel bir yaşam ortamı. İnsan burada yaşlanmaz. Siz de yaşlanmamışsınız. Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ediyorum. Çok sağ olasınız. Bir poz da verelim beraber. Yakışıklı biriyle fotoğraf çektiriyorum. Türklere ne söylemek istersin buradan en son? Bütün Türklere selam söylüyorum. Onları çok seviyorum. O zaman bir de el sallayalım. Thank you. Kaleyi gezmeye devam ediyoruz. Kalede 12 tane kilise var, 2 tane de cami varmış. Şimdi arkamda görmüş olduğunuzda Kırmızı Cami diyorlar buraya. Minaresi kalmış tabii sadece. Fakat minarenin mimarisinden dolayı bu caminin Osmanlı'dan da önce Bizans zamanında işte Arap tüccarların gelip yaptığıyla alakalı rivayetler var. Kalenin içerisindeki binalarda çok ince detaylar düşünülmüş. Binanın yol üzeri dönüş olan köşeleri bu şekilde tıraşlanmış. Buradan geçen insanlara veya hayvanlara zarar vermesin diye. Berat Kalesi'ndeki diğer cami de şu görmüş olduğunuz Beyaz Cami. Caminin bir kısmı kalmış. Dikkat ederseniz orada minarenin alt kısmı duruyor. Caminin hemen yanında da burada görüyorsunuz belki camiye vakfedilmiş caminin çarşısı var. Kalede bir de kilise ziyaret etmiş olduk. Kilise klasik Ortodoks kilisesi. İstanbul'da da buna benzerlerini çok görebilirsiniz. Tam 700 yıllık bir kilise. Bir Beratlı olarak bir Osmanlı şehrinden Türkiye'ye ne demek istersin? Türkiye'yi çok seviyoruz. Sizi bekliyoruz. Kardeşiz. Gelin. Evet, gerçekten gelinip görülmeye değer bir yer. Çok güzel bir şehir. Artık böyle bir daveti de ben kaçırmayın derim. Ben şehri çok beğendim. Umarım izlerken sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir zahmet abone butonuna da basarsanız sevinirim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.